Ti napalabas, nasapa ni Hidon idiay pagadalan tapno makasaritanan ni Gab maipapan iti panagkuykuyogda kada Tamar iti aldaw a kaawan ti klaseda. Maawatan ni Gab ti turong ti sarita ni Hidon, ket nakunana a saan nga isu ti lapped kadakuada ken ni Tamar. Iti rabii, simmarungkar ni Gab ken ni Tamar. Rummuar koman daytoy iti dagus ni Tamar idi apag-isu nga adda ni Hidon. Kellaat a dinandanogna ni Gab ket binallaganna pay. Idiay pagadalanda, nakita ni Hidon ti panagkuyog da Gab ken Tamar, banag a nakapungtotanna. Iti met malem, sinurotna ni Gab idiay dagusna, ket dinanogna manen daytoy. Ngem iti maikadua a danogna, nasangga ni Gab. Kinasarita met ni Gab ni Raquel a saanna koman nga ipakaammo dagiti naammoanna maipapan kadakuada ken ni Hidon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Raquel, sakbay a mapanta idiay dagus ni Tamar, adda koma kiddawek. Awan limed kenka kadagiti mapaspasamak kadakami ken ni Hidon. Ket kiddawek nga ilimedmo ken ni Tamar ti amin. Ania? Diak kayat a marubruban pay ti parikut. Ania? Ngem saan met a mabalin dayta, Gab. Pangngaasim, Raquel. Agtungpalka koma kaniak. O sige, no kasta ti kunam. Ala, intan idiay dagus ni Tamar. Sigurado nga agur-urayen daydiay. Ania, Akliw? Adda kadin kasinningedmo a mannakigubat? Addan a, Pangulo. Aduda kadi? Duada, Pangulo. Ania? Dudua laeng? Wen, Pangulo. Ket dagiti asideg ken ni Gunday a guardia, adda kadin nakasinningedmo kadakuada? Addan a. Manuda? Kagudua, Pangulo. Ania kagudua? Lawagem. Kagudua ti tao, Pangulo. Serioso ti panagsaritak, Akliw. Isu a mabalin kadi, sumungbatka iti husto. Ti kayat a sawen ti imbagak, Pangulo, ket nakasinningedko diay dua a saka ti guardia. Ngem diay ulona, saanko a masigurado no nadekket kaniak. Lawagem ti agsarita, kunak met. Diak sigurado no nadekketkami diay maysa a guardia, Pangulo. Nagadu a palikaw-likawmo. Dayta la gayam ti kayatmo nga ibaga. Naglaka met a maawatan diay imbagak no makaawatka koma, Pangulo. Huston! Dimon rubruban ti suronko kenka. Ala, inka ket agsakdo ta aglutoka. Wen, Pangulo! O ania, nabsogkayo kadi met laeng? Wen, agyamankami, a. Agyamankami, a, Tamar. Ni Hidon, apay a dimo inawis, Tamar? Diak nakita ni Hidon. Nalabit a nagawid met idiay dagusna. Tamar, naragsakka kadi no ni Hidon ti kakuykuyogmo? Ha? Wen a, ta pagayamko la ket ngarud. Kasta kadi? Ala, isimpatayon dagiti nanganantayo. Ta intayon idiay pagadalan. Amangan no maladawtayo iti klasetayo. Sige, agtitinnulongtayo tapno daras a malpas. Ditoytayo pay. Agpaangintayo pay. Awan pay met ti oras. O sige, agpaangintayo pay ditoy puon ti kayo. O, Gab, nakaul-ulimekka. Wen nga agpayso, Gab. Ania ti pampanunotem? Pampanunotek laeng a nagbiit ti panaglabas ti aldaw. Ngamin, aggraduartayonton. Wen nga agpayso. Sapay la koma ta agkikitatayonto pay. Wen a, agpapagayamtayo. Isu nga agkikitatayonto pay. Ket agyamanak kadakayo, gapu ta imbilangdak a gayyem. Mabiit laeng, Gab. Apay? Nagkukuyogkayo a tallo idi kalman, saan kadi? Wen, apay kadi? Ania ti parikut dita? Imbagak met a liklikam ni Tamar. Ngem subegka. Hidon, lawlawagam koma ta panunotmo. Ulit-ulitek met kenka. Sipud ubingkami pay ken ni Tamar, nasingedkami nga agpagayam. Kasta gayam, a. No kasta ngarud, manipud ita, saankan a pagayam. No di ket kabusorkan. Ania? Ibilangkan a kabusorko. Kaano pay nga imbilangnak a pagayammo, Hidon? Sipud ubbingtayo, imbilangkan a pagayam nga agingga ita. Ngem no kasta ti kunam, awan mabalinko. Sige, dayta laeng ti ibagak. Dakes ti ugali ni Hidon. Gab. Oh, Raquel. Ni Hidon daydiay, a. Ania ti nagsaritaanyo? Ania ti imbagana kenka? Ibagam koma kaniak. Adtoy Tamar. Gimatangak iti tinapay. Pagsanguanta. O, sige. Dinagasko iti aglaklako dita asideg. Naimas kano dayta a tinapay? Mabiit laeng, a. Ta mapanak idiay kusina. Mangisaganaak iti tsaata. Tulongankan. Ne, adda tao. O sige, inkan idiay kusina. Ta siakon ti mangilukat. O sige. Ha? Oh, Hidon, addaka gayam ditoy dagus ni Tamar? Wen. Mabalin kadi ti sumrek? Agawidkan. Dika mangsinga. Hidon, asino dayta? Awan, Tamar. Sige, isaganam ketdin dayta tsaa. Kasta ti kuna ni Hidon, Gab. Dika mangsinga, kunana. Ania ngay ti aramidenda ken ni Tamar, ta dina kayat ti masinga? Ket daydiay, inrikepannak pay iti ridaw. Ania? Mapanta idiay dagus ni Tamar ita met laeng, Gab. Amangan no adda ketdi met dakes a pangpanggepen ni Hidon ken ni Tamar. Intan, sakbay a maladaw ti amin, Gab! Ania ti masapulyo? Pumanawkayon. Pastrekennakami. Gab! Umaykayo! Kaduam ni Raquel? Wen. Addakami, Tamar. Aglisika, Hidon. Umunegkami. Ala, umaykayo. Agtugawkayo. Mangisaganaak iti tsaayo. Saanen, Tamar. Tamar. Kumustakan ditoy dagusmo? Awan kadi met laeng ti dakes nga inaramid ni Hidon kenka? Ha? Ta ania ti pangipagpagarupam kaniak, Raquel? Pagaramidak iti dakes ni Tamar? Wen, ngamin, nagdakes ti ugalim. Ha? Ammom kadi, Tamar? Immayak itay, ngem kellaat nga inrikepna ti ridaw. Ket kunana a saanak kano a mangsinga. Ania? Tamar, awan ti dakes a kaipapanan ti imbagak. Tamar, agannadka kenkuana. Kinapudnona, dayta limmitem iti rupa ni Gab, ket isu ti akingapuanan. Ania? Raquel. Bay-annak laeng, Gab. Nasken a maammuan ni Tamar ti inaramid dayta aginsisingpet a pagayamna. Namin-ano a dinanogna ni Gab, Tamar. Ammom kadi, binallaagannak pay ni Hidon. A no ibagak kenka ti amin, dakes ti mapasamak kaniak. Ania? Ket ita, no bilang ta dakes ti mapasamak kaniak, sigurado, ni Hidon ti akingapuanan. Ania? Ibagbagak daytoy, ta isu ti pudno. Tamar, agpakadaak pay. Adda kenka no patiem dagiti ibagbaga ni Raquel. Sige. Aginsasayaat. Ta gayam, rinuker met ti pusona. Gab, pudno kadi dagiti imbaga ni Raquel? Tamar. Pudno kadi? Wen, Tamar. Pudno. Nagsapaka nga immay, Hidon. Agsubliak koma idi rabii. Ngem ammok a dinak pastreken, Tamar. Gapu ta ammok a namatikan iti imbagbaga da Gab ken Raquel. Hidon? Nabayagen nga agkuykuyogta, Tamar. Nga agpagayamta. Ket adda kenka no mamatika. Maymaysa laeng ti maibagak, Hidon. Saan koma a madadael ti panagpapagayamtayo kada Gab. Tamar. no ania ti panaglalangentayo a sigud. Saan koma nga agbaliw. Ammok, Hidon, agimonka ken ni Gab gapu ta agayatka kaniak. Tamar. Ngem no kastam laeng, maikkat ti panagraemko kenka. No saanka nga agbaliw, ladingitek met ngarud. Amangan no laksidenkan a pagayam. Ania? Tamar, ikarik, agbaliwakon. Ket agkiddawak iti pammakawan ken ni Gab. Sige. Umunakan idiay pagadalan. Ta saanak pay a nakasagana. Sumurotakto laengen. Sige. No kasta ti kunam, inawiskayo a tallo ditoy kantin, ta agmeriendatayo. Ket siak ti agbayad. Talaga? Ken kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo. Nangruna kenka, Gab. Ha? Pakawanennak, Gab. Saanen a maulit pay. Sipupuso kadi dayta a panagkiddawmo iti pammakawan? Wen, Gab. Awan parikut kaniak. No la ket ta napudnoka iti imbagam. Pakawanenka. Kasta ti kayatko. Nga agsubli koma ti sigud a panaglalangentayo. Apay ketdi a saan? No siak, napudnoak a gayyem. Gab, ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Napakawankan, Hidon. Maragsakanak iti dayta. Mabalin kadi ti makipagayam kadakayo? Daytay ibilangdak koma met a kameng ti grupoyo. Wen, Raquel, imbilangdakan a pagayam. Agyamanak. No kasta, siak ita ti agbayad iti pagsasanguantayo. Ay, saan a. Siakon. Ta siak met ti nangawis kadakayo ditoy kantin. O sige, duata ngaruden, Hidon. Ah? Wen, duakayon, tapno awanen ti riri. Naragsakak, gapu ta naurnos ti diyo nagkinnaawatan. Hidon, Gab, ket sapay la koma ta agingga't inggana, ket nasayaat latta ti panagpapagayamtayo. Nga uray pay mano a tawen ti aglabas. Pangulo, nakitak ni Tamar. Nagsakay iti kabaliona ket nagturong iti nagbeddengan. Sigurado nga idiay sinamar ti papananna. Apay ngarud a dimo kinamat ket linapdam? Saanen a nasken, Pangulo. Kanayon kadi ti ipapanna idiay sinamar? Wen, Pangulo Kulig-o. Ket ania ti pampanunotem ita maipapan iti dayta, Hidon? Awan aniamanna, Pangulo. Isuna laeng ta masair ti riknak iti kanayon a panagkuyog da Tamar ken Gab. Ket itulokmo latta a kasta a masaksaktanka? Imbagak met kenka, Hidon, gudasem ngaminen ni Gab. No kasta, adda ni Gab idiay karayan, Auntie Linaya? Wen, Tamar, napan naglaba iti kawesna. Surotek ngarud idiay. O, sige. Ading Malta, agsubliakto inton madamdama, ha? Nakaturogka pay ngamin, isu a dika maubba. Apag-isu, makariingkanto inton agsubliak. Kailiwnakan ta adim, Tamar. Uray siak, Auntie. Kailiwko met ni Ading Malta. Ala ngaruden, inkan idiay karayan. Ubbaemto laengen ta adim inton agsublika. O sige, Auntie. Daydiay ni Gab. Nakatugaw iti sigud a pagtugtugawanmi. Tuktukarenna manen ti kalalengna. Saanak nga agpadlaw nga umasideg tapno maklaat iti kaaddak. Gab? Ha? Tamar? Nakigtotka? Makakigkigtotka met. Ala, ituloymo a tukaren dayta kalalengmo, Gab. Kayatko a denggen. Diak namnamaen nga umayka ditoy, Tamar. Wen a. Ammom met a tunggal kastoy nga awan ti klase, ket umayak ditoy. Ngamin, sarungkarak ni Ading Malta. Isu kadi laeng ti sarungkaram? Siempre, dakayo amin a. Ngamin, Dika pay pulos sumarungkar idiay saguday. Isu a siak laengen ti umay ditoy. Tamar. Gab, naragsakka kadi ta addaak? Nalaus a ragsak ti marikriknak ita, Tamar. Uray siak, sobra a ragsak met ti marikriknak. Gapu ta, ta. Ta ania? Ta, kua? Basta, naragsakak. Dimo kadi damagen no apay a nakaragragsakak iti kaaddam? Ha? O sige, ibagam kaniak, Gab. Ania ti rason a naragsakka iti kaaddak ita ditoy sinamar? Gapu ta. Ta ania? Ta ay-ayatenka. Naragsakak unay. Gapu ta addaka ita ditoy awayko, Tamar. Gab. Ay-ayatenka, Tamar. Ay-ayatenka met, Gab. Tamar. Gab. Gab. Ay-ayatenka unay-unay, Tamar. Ay-ayatenka met unay-unay, Gab. Agballigi ngata ti ayat a nabukel kada Tamar ken Gab. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalalel!